Ili Oshim hoi, i Tasharnaone. Ishi hi chinaongarā mati. Ishāvā maleimane. Ishāva ithum okthui. Ishi achonva kala i kato aniva shim pānhaire. I kala izar Paisho, ini shim mapānrange. Hi ishi family wui shilāk kahai khararchanne. I laa kasānao akha sāda, iwui laa kasāwui maramli teomeikha hāngmingaiye. I nganui kachāngwui eina laa kasā hi ningsaklāk kahai mi akhane. Ishāvāla laa kasā mi akha ngasāi. Ishāvāwui ava hila laa kasā mi akha sāda khararthotli phaolāk eina leisai kaji i thuishai. Aja ina laa sāngaida khalei hi thāda khararthotwui eina rāmamanlaga, ilila thāda laa sākhangaiwui ning chi zangkhamine kaji hi shānkhui. Ina lungsanlāk eina laa sākaphok hiva 2008, 9 chili haophoke. 1997 atamli i recording sāi, kha i chiwui eina laa masāluila ngasāmhailaga 2009 hili recording haophoklaga iwui laa hi sāsang maman, sāsang mamanlaga ara thāda iwui laa hi magada phangā shikha kashunghaire. Hili ina yaruili kazatli matailāk eina shichinda khalei hi 15, laa 15 shikha hi shichinda lei. Ila nganui kachāngwui eina iva thāda aja laa sāda khalei thāda laa kasā mi akha sāra kaji i maphaningsāmane. Nganui kachāng hi iva kateokhala sāshi, ishi shimkhurli. Ishāvanala, nava ngakaishinai, thāda hi hi kaji akha lei. Iva iwui mirinwui ina ningchāng kasā chiva, i khanishi ngacheiye. Akhashiva i theologian zatra da ngaranne. Kha chila fail sāhaowe, mungshung sakthuwe. Chieina chiwui thili zingkum khani kathum vālaga i shipai sāhaora dala ngaranne. Ila chi shakchaklāk eina ngaranne, kha chila fail sāngasakhaowe. Chiwui thili i thākha i ringkhavai da i city li shokhaowe, metro city li. Chennai li vāpammei, zingkum phangā pammei, ot vāsāthuihaowe iwui ringkhavai, family ringkhavai da. Chiwui thili i Bangalore li tāpamluilaga zingkum kathum ot sāi. Kha ina chithāda sāmamanlaga, shimli ungpam chieina iwui ningli laa kapikhangai, film wui khararchan kapikhangai chi rāzanghaowe. Chieina 2007, 8, 9 chili i laa kapiphok mamanlaga, laa recording sākhuilaga chithāda laa kasā mi akha ngasākahaine. Ina laa sākaphokwui nganurā kahai, kala chiwui experience chi teomeikha hāngmingai. Ina first recording kasā hi 1997 ne. Hiwui atamliva digital hi mashokrangsaiwo. Arui one track recording chieina zatsai, cassette wui atamne. Chieina chotlāk eina sākhuiye, chi kachāngva. Music la khongra, ila laala sāra, ngarakzak eina tālaga record kasāne. Akhanangwui khaleoda cut sālaga, katonga chi risālui kaji atamli i haokaphokne. Chotlāk eina sākhui. Chiwui eina compare sāakhava aruihon digital atamli recording sāda khalei hiva ringphāmei, ngavengmei khare. Thāda ina recording sārā kahaiwui experience khare one track li sākasā, kala aruihon digital li sākasāwui maram hili teomeikha hāngngai. Khare one track atamliva thāda iwui akhon shokda khalei hi original lāke. Guitar khongda khalei, drum khongda khalei chi original lāke. Khikha masemlui chine. Sāsang kahai chi chithāda semshoklāk chine. Kha aruihonwui eina compare sāakhava, example ina laa masātheilāklala, ina namphu eina thāda katatlui, katatluida track khani kathumli sāsang kahai hi mashoda sāsālala, sharp kāda sāsālala semkhui kapai atam sākahaine. Chieina marakhaliva thāda ithum laa kasāwui talent maleila, thāda interest einala sālaga recording sākhangarokva kachungkha leida lei. Kha chi ili hānglu jiakhava, chikathā technology li, system li depend sālaga laa sāda khalei chiva talent maningmane da khuira. Chieina ithum kachangkhat talent chiva ina theikhui athishurda, iva aruila recording kasā hi, i computer wui, software wui akhon kathā chi, kasem kathā chi kasangla masangngasakmane, anti-rush kathā, khi kathā chi masangngasakmane. Chieina ithumwui natural akhon chi zakshingasak chidala. Chieina thāda difference va kachungkha leiye, ringphāmeiye chi sālala thāda aruihonla iwui natural akhon chila shokkapaiva, chapchāla shokpai papamne. Iwui laava, Thāda nathumna kachungkha nganālaga theida leira. Iva ringkaphā laa hi chungda masāmana. Ningkhamayungwui laana chungmeiya. Chi ina chithāda sāra kajiva maning chi. Kha ina machuklaga, ina guitar singlaga, laa kasā tharanli iwui tuning, kala iwui feelings pa chi ning mayungshong vāserhaowa. Chieina iwui laa chithāda kachung. I kaphaning kakai miva maningmana, kha ina sāda khalei laa panava kaphaning kakai mithao. Thāda chi iwui feelings eina rākahaina. Ina laa kakapi hi kachung, ina sāda khalei laava ina kapiya. Ina laa hi kathāda kapi khala jiakha iva laa kasā eina laa kasem hi ngashunli kachungkha sāi. Imang room li pamlaga guitar singlaga thāda laa chi kapi maman, laa khano chi sāsang maman, laga, oh, hili akhano leihaira, thākha atui hili chāra, hi kaji chi thāda set up sākhuida sāi. Ina laa kapikahai, sākahai hili, ina kachungkha kapiya chisālala ngasotnaobingla kakapi kachungkha zanga. Arui iwui laa, thāda yarui kachungkhana nganāda khalei, khipāna bichar sāmira, chikathā hi Makanmi Ramrorna kapiya. Sahar Won Khapai Won hi Awo Guru Robin na compose kasāna. Chieina ina matailāk eina mibingwui kasā chi, china. Chieina ina aruihon O Mami da akha sāi, akhanova ina semma, lyrics va Thanthing da ithum ngasotnao akhana, ana kapi. Chieina arui iwui Leishat Otphun da aruihonwui katharna. Chila lyrics va Warin Chuishatsang ana kapiya, akhano ina semsanga. Chieina aruihon iwui kathar akha, Malaisha Prila kaji chi, lyrics va Tamsingphi ana kapiya, laga tuning va ina semsanga. Ina laa kachungkha sāya, iva iwui laa hi thāda i khalatta ningyāng ungsera ina sākahai. Kha i thāda sāilala iwui ningli ningchāng khamei, ningyāng khaung kaji chiva Mangshongwui Philava. Hi iwui favorite song ngasāya. Ina hi khiwuivang khala jiakhava ina first recording kasā laa hi Mangshongwui Philavana. I city li pamsālaga, ramli ungpamlaga laa kapi kaphok hi Mangshongwui Philavana. Thāda iwui khararchan va malei chi, kha ina laa semra da chithāda chi sākapamli Mangshong Philava hi kashokna. Chieina arui, ina riathuida recording kasā chi arui rāshungda iwui ningli chi mamalailākmana, thāda sāngaishon chi laa akha ngasāi. Chieina thāda laa chiwui ngachaili iwui vangva Mangshong Philava hi matailāk kahai akhana. Ila laa kasānao akha sāda, Tangkhul laa kasā, ishi Tangkhul laa kasā, laa sākathei, laa khamathā kachungkha lei. Katonga chiwui ngachaili ina thāda artist akha, ina ningchānglāk kahai artist akha, laa akha mention sāngai, katongawui chi mention sāluika. Thangmeiso Singlai. Ana kasā laa, i kachungkha nganāya, kala ana sāda khalei Chot Chunchun kajipa laa hi iwui favorite song ngasāya. Ina kathāda hi favorite song sāhaokhala jiakhava 1980s atamli phaokahai laana. I nganuilāk eina leisai, Tangkhul laa thuikhanganā tharan laa hi phaolāk eina leisai. Laa chi thāda nganākhuilaga, laa chiwui kakhalat lam theimana, ana kharin hi lam theimana, kha khanganāli ringkaphā laa akha ngasāi. I 1980s wui eina nganāphok kahai, kala chi atamwui eina phaokahai chi, arui rāshungda laa chi phaoda leida shānkhui, arui rāshungda i laa chi nganāshonna. Chieina iwui vangva iwui favorite song, kala favorite artist akhana kaji chi thāda arui rāshungda i chi thāda theikhuida lei. Ina ringrālaga laa sāda khalei hiwui lungli, i hi kathāda hāngni khala, ara Tangkhulwui lungli, Tangkhul laa kasāwui lungli, khararnao kaji kha maning, naoshinao kaji kha maning, i hi thāda amatakna jirale. Chithāhaoda iva laa sāda khalei khararnao kachungkhalila ngasoya. Laga laa sāda khalei khanuithot naoshinao kachungkhalila ngasoya. Chieina thāda iwui experience, khararnao naoshinaoli khangasowui experience hi thāda leida lei jiakhava, naoshinaoli ngasolaga, iwui eina tamkhui ngasak khangai chi vang athumli ngayurngaishon kaji ngavai. Ina khangayur tharan athumli ina sāda khalei chi hithākhu, hithāi kaji chi athumli hāngkhami ngavai. Chieina athumli khangasowui ringkaphā kankhana chithāda, i khalatta chithāda athumli kaphā kashi hāngkhami chi i khalatta kankhana katongla lei. Laga matailāk eina ina khararnaobingli chāmsāda Awo Robin Long, Thangmeiso Long, PC Angkang Long, athum khararnaobingli khangaso i thāda kankhana kachungkha samphanga. Thākha imangna iwui sāki kaji shukshuk sāra kaji hili i khamathā mashokrarmana. Kha athumli compare sā, athumna hāngkhami chi nganākhui mamanlaga, oh, hithākha hithālamo kaji phaningkhuilaga, thāda iwui vang kankhana kachungkha samphanga. Ina chi, iva chieina khararnaoli khangaso, naoshinaoli khangaso, khanini iva ringphāthui, kala kannathui. Ina laa sāzatda khalei hi zingkum 10 kahaira. Kha ina yaruili, stage li, platform li perform sākazat hiva zingkum chunglāk eina thāda mati phangā hina. Hiwui lungli ina sārākahai hi, i village la, city lila perform sākahai ngavākapai. Kha ina village eina city li perform kasāwui khangatei iwui theikakhui teomeikha hāngngai. City li sākazat hila thāda ithumwui ning chi chuilāk eina ringphālāk eina kashungmeikharda sākazatla ngavai. Kha iwuili, iwui theikakhui, athishurda i village li perform sākazatpa hi ringkaphā kachungkha samphanga. Ringphā thathui ngasenglala village pa hina ringphākhamei akha samphanga. Maramva ina perform kasā tharanliva village wui mibing hiva thāda iwui ngalemli rāngailaga, stage li makāsāla ngalemli rālaga, iwui laa sāda khalei, iwui laa sākathei hi athumna kasā thāda ili kahosanglaga, entertain sāngarumlaga ili ringphāngasak kachungkha leila. Kha ithum matailāk eina perform kasā hili, chithāda audience bing hina, fans bing hina kaho khamiwui ringkaphā hiva village li chungmeida samphanga. Chieina perform kasā chi ringphākhameiva lei, kashungkhamei makashungkhamei chiwui tuipa maningla, ithumwui entertain kasā chi, chithāda khuiya iva. Aruirui ina samphangda khalei hi. Okay. Tangkhulnao akha sāda, Tangkhul ngaleili pharāsanghao, laga Tangkhul laa kasā mi akha sāhaoda, hiwui kasak kapai samphangda khalei chi inala teomeikha hāngngai. Ithum ina laa sāphok thathar hili khararnao kachungkhana, laa hiva laa eina kathāda ringra khalei, nathum hina ringkapai maningmana, hiva thāda time pass wui otna, hikathā hili malungsanlu kaji discourage sākhami kachungkhala samphanga. Kha khamashungna chi, maramva ithum hina earn masāpaimana, kashokmanga, ungkazang maleimana. Chieina maringpaimara da khararnaobingna kahāng chi mashunga. Kha thālala inala khi sāra khala, makhumakha ringkapai apong rārāsāra da i khāngkhuilaga sārākahai hiwui lungli ringkaphāla kachungkha samphanga. Kha arui rāshungda kasak kachungkha leiya. Ithum Tangkhul laa kasā mi kachungkha leiwui ngachaili ithumwui sakmeithuida face sāda khalei hi iwui laa akhawuila compare sālaga lan khavāt hiwuili chungmeithuida face sāda leiya. Ara laa akha khani recording sāsa, si town li vāra, khaung khavāwui, hotel li kapam, kapi kapamwui, recording charge wui, hithā pāsellaga pheisā hi kachungchung vāzat china. Kha hili ithumli sponsor maleithu, kachāna thāda maikhuilaga kasāla zangkap, da chikathāwui kasakla leiya. Kha ara thāda teomeikha ishi Tangkhulnaobingnala laa kasābing hilila platform chungmeimilaga, program li holaga thāda teomeikha earn sāngasak, recording ina sāmikahai, ngachonmikahai kaji teomeimeikha samphangphok haira. Chiwui vang einava teomeikha ngathāpai khamei thādava rai. Thālala ithumwuili kasak leisālala, ngathāpai khamei leisālala, laa hiva thāda sāvāshungmara kajiwui kachihānva lei. Kachāwui talent kho da theishing kakhui eina sāvāshungki kajiwui ringkaphā chimang eina thāda chihānlaga zatda khaleina kajipa hi hāngngai. I hi laa kasāmang maningla i film wui khararchanla kapiya. Laga film kathum khuishok haira. Chili film kathumwui ngachai hili kharepa hinava Shongzawui Shongza. Hi 2008, 9 chili khuikashokna. Chieina arui Mangshongwui Philava hina 2010, 11 chili khuishoka. Chieina 2012 hili Tunkahai Changrahor da hi khuishoklaga film kathum chieina kapilaga khuishok haira. Shongzawui Shongza hinava ina khili rinkhala jiakhava mikumo akha sāda ringda khaleiwui lung hili Shongza hiva katang mavaimana. Thāda ina film chili ringkashiwui eina khuiya. Pheikār akha zatvākhava ringkashi samkaphang. Hi ringkaphā rāni kada chihānsākhava ringshi khamei akha rāsamphang, rāsamphang chieina Shongza hiliva thāda katang mavaila thāda ringkashi ringkaphā hi thāda samphangshonlaga zatda leilamo kajiwuili rinlaga kapilaga khuishoka. Chi ina khuishok kahai kakhaniva Mangshongwui Philava hinava Yaron Ngalāwuili kapiya. Shanao mayarnao hina nganuichon eina leida khalei, mathālāk eina leida khalei shanao mayarnao hina leikashi chi khikhala mathāda matheima, hi rasa kaphāna, marasa kapaina kaji matheimada leishi phaphā, leishi rothao, laga ungshung ngosei kajiliva masāpaithu, khon shimkhur khon zār ngarokhao. Chieina thāda phaningda khalei, leishida khalei katonga chi mangshong kathā ngasāhaowa. Chieina chiwuili rinlaga kapi. Tun kahai Changrahorpa hinava shanao eina mayara hi leishi ngaroklāka. Kha Varena yer makhaning chirali maokpai ngasakthu chi, aniwui leikashi chi. Leikashila maungshungmana, chiwui tungli ngalāva hila maokpaila leikashi chi ngahunlaga, mirin ngahunlaga kānthuihaowa. Chieina ngalāva aniwui leikashi hi tun kahai Changrahor, ngamiting kahai chili thāda compare sālaga tun kahai Changrahor da chi khuikashokna. Filmmakers akha sāda ina thāda kashi kaphā samphangda khalei chi teomeikha hāngngai. Ina khuishok kahai film kathum chi chotlāk eina sākhuiserra. Matailāk eina lan chiva lanna kha ithumwui otsak khangarumli. Ithumwui Tangkhul hiva profession chirali yang. Thāda i actor sāphalungra, actress sāphalungra da tamlaga, practice sālaga khalei hi khipākha mazangmana. Thāda lui ot sāra, lairik tamra, or kachichāwui ot sāzatra, cho, kathā ithum ngarumlaga film hi khuishoksa da hokhui ngalang ngaroklaga, thangkha khani kathum thang sopamlaga, practice la masāla, shooting hi haophokhai chi. Chiwui tungli tamkakhui maleithu acting wui pongli. Chieina hiwui kasak kachungkha leiya. Hithāda chapusei, hithāda manzausei, hithāda malungvātusei kajili ithumwui emotion hi phatphat mangachei khararwui kasak kachungkha samphanga. Camera facing chilala chiwui sakkhamei samphanglui. Ye. Kha laa kashong eina hāngsei jiakhava iva Tangkhul actors bingli appreciate sālāka. Maramva matamsālala, kachangkhatva film actors bing hiya pheisā hiyākha tālaga tamlaga pheisā eina nomlaga ngareoda khaleina, kha ishi Tangkhulva. Chikathā matāsālala, ithum hipa hi ngareosei kaji chili thāda awui kashap chi chikatlaga sāda khalei chi yangkhava, miwuili compare sālaga athumna chiyākha sakta tam, chiyākha lan haisangkha sāda khaleili compare sākhava, handa sātheilāka, lungsanlāka kajipa chi iva athumli appreciate kasāwui tuila hāngshokngai. Mi akha sāda kashai kashak hiliva maningkachāng khipā leira. Ila kashai kashak hiliva khamor zanglāk kahai mi akhana. Ishi Naga Tangkhulva mi kachunga hi hoksāda hoksāli lungsanlāk chithāi. Kha iva seisā aphi hi hāngkazakzak hailaga, ara mazangla thengsaklaga, khimei khala sangkharan ming chi sangsellaga, thengcheng eina nguishailaga, chiwui angayam chi i thāda seisā chi thāda hāngngakhava, thāda iwui khamor kathui chi malāngmana. I chieina hoksāli hailāklaga seisā chi thāda hāngshaiakha, seisā hina iwui favourite sāda lei. Okay. Iva ot hi lungsanlāk eina kasā miva maningmana. Kha thāda kasāngkharei laa sākapam hikathā hina iwui ot chungkhamei sāi. Kha chikathāwui eina ngasāmlaga ina free time atamliva i kharar ngahongli kazat, luili kazat kathā hila masātheimana. Kha iwui shim eina pheikarlaga kateokha tālaga ngasotnaobingwuili kuiung kuikhavā kasā, laga khararchan vāsākapam. Laga iva matailāk eina khararnaobingwui shimli khavai, khararnaobingwui shimli vālaga athumwui khararchan vākhanganā kathā chi sāzālāka. Chieina iva kasāngkharei iwui free time liva pheizatra, khararchan vānganāra, hikathā hi sāi. I hi yaronnao fei kaji kachungana thei, i ngalā makhuiranga. I arui zingkumva kachunghaira, thālala arui rāshungda khiwuivang ngalā makhuirang khala jiakhava, maramva hi phalunga kajiva maleimana. Kha ina yaronshap atam hi i iwui otpāli lungsanmeida phaninghao. I 25 to 35 atam hi kathāda kānthuihaokhala matheithuwa. Kachangkhatva chi ngalā huishap, ngalā khuishap atamna. Kha chili i ngalā mahuithumana, malungsan theithumana, otpāli ngalangzar thuihaowa. Chieina i chiwui thiliva ngalā huira kaji hila ningsangla vātao. Khararnaobingna hāngda rarsang maman, ningshuitā mamanna kaji thāda chi ina samphangda khalei thai. Ngalā huira kajipa hi i ning pāksāda mazangmana. Kha ina mahuiakhava kathāda ngalānaona rāhui kachangra. Chieina chirali, arui rāshungda i ngalā makhuiranga. Kha ara Guru Rupin mashangva? Sāshilāka. Amei Thangmeiso. Ngasan saksā thei. Shimreingam Horam. Piri eina Komngwa. Okay. Nimshimpi. Longkhalui. Chonchon Vara. Kateo sāshi. Timi Rinpam Longkhar. Maikhalem. Amei Khavangbam. Khanim. Yungyung. Khayakrisi. Ina laa kasānao akha sāda, kala filmmakers akha sāda, ina samphangkahai experience chiwui athishurda shokrāda khalei ishi khanuithot Tangkhulnaobingli message mikhangai. Shilāk eina akha khani hāngngai. Ithumna laa kasāwui lungli athang ili hāngkahai thāda, hina maringpaimakho, hithārakho da ningli suitā khangasak kachungkha samphanglākra. Kha nana theiki kaji, ina nathumli hāngsangkhangaiva, hi talent na. Hi ina sākhui maningna, hi Varena khamina da chihāntitlaga nana ngasung khavā tharanliva apong leisai. Chieina thāda nali kasak kapai kachungkha rālala, hi iwui talent na, i laa hi sāphalungra da nganinglaga sāngasakngai. Miwui tui khuilaga shinung kajipa chiva mavāpairarmana. Chieina mashinungla muivālu kajipa chi hāngngai laa kasānaobingli. Langmeida filmmakers la akha sāda, ithumwui film hiwui einala Tangkhulliva maringpaimana. Thālala nali mihaida khalei acting, nali mihaida khalei zakmai khamathā hina, nana income masāsālapai, maringpaisālapai, thālala Varena khamina, iwui phasāk, iwui otsak hi da theishingkhuilaga khavā chitharanlila, thangkhava nala atazan akha vāshunglaga, o, hiwui kankhanā leilamo kaji leisāra. Chieina kasak kapai kharā chiva khangachāna. Kha i sāphalungra da khāngkhuilu kaji hi film shokrāda khalei film wui artist bing kala laa kasābingli da hi hāngchiphun khangaina. Chithāda arui ithum artist bingli fans leiselva pamei. Chieina ithumwui fans binglila hithāda hāngngai. Ithum amei, ithumwui ningchāngkhamei, maningchāngkhamei chiva ngavāphalunga. Thālala ithum Tangkhulwui artist katongkha hi ngaraichāser machisālala Tangkhulnao akha ngasāhaoda nathumwui moral support khami, or nathumna seihā sāmida khalei, nathumna lan eina katommida khalei chi thāda yangkhai khai masāla, Tangkhul artist katongkhawui vang thāda yangsangmini chiya, ishi Tangkhul hila artist bingla kashung khamei, ninghak khamei, ot mangā chi, mirin kharing chi samphangra. Chieina nathumwui katom khami chi ngaraichā eina, arui kala khanao eina vāshungda ngachonmilu, katommilu chiva chi hāngchiphunngai. Khanao sāda ina ningkashi hāngshoklaga katangla ngasāngai. Aja ili thāda hokhuilaga longsanlāk eina katommida khalei Ahor May 6, Ahor Vashum hi ithumna theiser china, ningshiya. Ithum artist bingli thāda platform mida khalei, kala ithumwui kaphaning chi yaruili chitheida khalei, hikathā atam samphang khangasak chiwui vang. Chieina hithāda sāda khaleiwui lungli iwui kaphaning mahāngshok kharar, kala mavāpai kachungkha zangda leira, nathumna khanganāli. Thālala mashungkhuimi maronlaga, khanao khanāli, hikathā hila chungmei sālaga, akhawui akhawui kaphaning chi share sāngaroklaga, sāvā khavai apong chi sāsa kaji hila hāngngai. Chieina ngasoda, arui YouTube channel hi yangmida khalei nathum kachivali khamahaiya mirin ithum ringsersa kaji hi hāngchiphunlaga ili katang ngasāhaowa.